Siniphakele uqikelelo lwemozulu ngokukhutshwa zanuse zalo ePitoli. Ngomso kho isilumkiso semililo yamadlelo eUppington eMntla-Ntshona. Kungenjalo lizole nasebukhweni bezinja kwilizwe ngokubanzi. EGauteng eFunarheni ngu-22, eCarltonville ngu-23 naseBronkhorstspruit. EThembisa naseVosloorus ngu-21 ngelixa ingu-24 eSoshanguve. ELimpopo ku-25 eTzaneen ibe yinqatsini yelanga ePhalaborwa naseThohoyandou. EMpumalanga ku-21 eLydenburg nase-Ermelo ku-23 eMkhondo. KwaZulu-Natal ku-24 eMgungundlovu ku-25 eThekwini naseVryheid. Ephondweni ku-23 eNgangelizwe eMbuqe Hillcrest naseNorth Crest ibe ngu-22 eMonti ngelixa ingu-24 eKaladokhwe. ENtshona Koloni qabaqaba ngamafuli pholile ku-24 eThorweni ku-21 eKapa. EMntla Koloni kuzonqanqaza unogqaza e-Upington ngo-30 ibe ngu-27 eKimberley. EFreystata ku-22 eBethlehem ibe ngu-26 eBothaville no-25 eBloemfontein. Siqukumbele ngomntla-ntshona ku-27 eBloemhof ibe ngu-26 ePotchefstroom ibe ngu-27 eVryburg.